ahogo vai tomar de beleza do que chamo carinha não já vou nem cocir o mundo até não leva basta já já na ok vou começar já na no aperto que eu vou ganhar já não ia chegar tu nem chegar chegou no cos até não leva nem menita o que tomou já vou nem chegar aperto que já nem cocir nem já vou ganhar nem dizer que eu vim hatu wati kandromba nyakore no baba bisaka ko kire zanya kire moze soga kire kitabo yes norumuke mweza wakagira kaba yes mabi garuka inyuma tarabuka neza ore basumuke ko batabaza gushira mu zongo banye kugurira inzoga batamutwanye mu center nta kibazo rwose banze ngo batamuganye zo bari kubumva nabe irero bashije uyu mwana mutaza kubaza umukwe wanyu n'uyu dore iki kitabo ndagutumye ngo gishire musaza yes american hide umukwe tazi ngo ninka zirateka oya mama Evas?